Cześć, z tej strony Kinetyk, a to jest kolejny odcinek trików z Balisongiem. Niektórzy prosili mnie jakiś trudniejszy trik, ale ten co teraz jest to będzie łatwy do nauczenia w 5 minut, a kolejny pojawi się odcinek za jakieś 2-3 godziny, w zależności od tego jak mój drewniany komputer będzie długo renderował film. A dzisiaj będą 3 odcinki, także to jest kolejny trik szybki do nauczenia się i przede wszystkim kolejny szybki sposób na otwarcie właśnie noża motylkowego. Wygląda on tak. Tak więc, aby wykonać ten trik w pierwszej kolejności, trzymając właśnie za rączkę od tępej strony noża, wykonujemy taki wymach do góry, aby ten nóż tutaj sobie siedział. Potem łapiemy tą rączkę lepiej, w sensie mamy tak nóż, tutaj do góry rączka i tu łapiemy tą lepiej. Opuszczamy z powrotem nóż, odsłaniamy kciuk z góry i cofam nóż. Rączkę w sensie. Jeszcze raz. Czyli tak. Potem łapię tą z dołu. Opuszczam tą rączkę, odsłaniam kciuk i cofam rękę. Jeśli teraz chcę zamknąć nóż, to muszę trzymać za rączkę od tępej strony noża, czyli obracam nóż tak, żebym trzymał za tą od tępej strony. Za tą. I znowu. Do góry. Łapię tą spod spodu lepiej. Do dołu i odsłaniam tutaj kciukiem. O, ała. Jeszcze raz. Taki wymag od tępej strony noża trzymamy zawsze. Tak. Łapię z dołu. Do dołu. I do góry odsłaniam kciuk. O. No jak szybciej to tak. Można też iść na skróty i od razu tutaj, wykonując ten wymach, odsłonić kciuk. W ten sposób. Ale wydaje mi się, że wykonując ten dłuższy sposób, czyli ten, co pokazuję, trzymamy nóż pewnie i chyba to jest taka zaleta, że pewniej trzymamy nóż niż o tak. Dobra, to by było tyle. Pamiętajcie, żeby po wykonaniu tego triku obrócić sobie nóż, żeby trzymać za tą rączkę od tępej strony noża, bo utniecie sobie palce. I to tyle. Kolejny odcinek za jakieś 2-3 godziny. Dzięki. Cześć.